mi tur kos ta meskos. Ma di ripente m'a sinti tin amor sin final, e amor di Señor. Su palabra guia mi for di tur skuridat. Su grandesa mustra mi, e amor di Señor no tini final. I Dios hacia mi amor, a mustra mi cu su amor no tini final. Mi Señor hacia mi amor, Ue amor di Señor, bo por haci tur cos. Ue amor di Señor. Amigonan a hinca mi den mi scuridad. Moro, moro, bon dia, bon dia ku Hesus, un felis djaweps, djaweps sacerdotal, djaweps 19 di januari 2023. Bon dia, kerk. Bon dia, tur ku ta mira i ta skucha nos tur dia di nobo. Si awe bo lanta bo ta skuchando nos pasobra Señor ke pa bo skucha e programa aki. Señor ke papia ku bo, no ta Roque papia ku bo, pero ta Señor Hesus ke papia ku bo. Ta p'esei bo ta skuchando, ta p'esei bo ta prepará kada dia di nobo pa bo skucha e programa aki. Nos ta kuinsa na nomber di Tata i di Yu i di Spiritu Santu. Amen. Señor, nos ta pidi bo, manda bo Spiritu Santu bin kompaña nos awe mainta pa kada un ku ta kompaña nos den e programa aki, Señor, por komprende kiko abo a prepara pa nan. Bini Spiritu Santu, bin kompaña nos, bin iluminá nos mente, nos kurason, pa awe nos bisa, nos tuma e stap ku nos ta dispuesto pa kambia nos bida, un bida di kombershon, un bida dediká mas na bo. Esaki nos ta pidi bo den nòmber di bo Yu Hesus. Amen. Nos ta ban meskos ku tur dia, nos ta bai ku un kantika pa nos bai bebe nos kòfi. Señor, aleluya. Bin biba den mi ser, cambia mi corazón, Señor Jesús. Mas coe pa adora bo, pa entrega mi mes na bo, mi Rey. Bin biba den mi ser, cambia mi curason, Señor Jesús. Mas coge pa adora bo, pa entrega mi mes na bo, mi Rey. Mi candela, cada dia mas y mas. E hendenan malu tabata pusha bin dilanti pa nan mishi ku Hesus. E notisia a plama ku Hesus tabata kura esnan enfermo. E konsekuensia ta ku e pueblo a kere e bon notisia aki i a buska moda di mishi ku Hesus. Un di esnan ku a kura ta e señora ku a mishi ku e zon di Hesus su paña i ku a kura di e derame ku e tabata sufri di dje pa 12 aña. E señora ku a kura a mira fruta di su fe. Kiko ta stroba nos di buska nos refugio serka Señor? Hesus, ku ta esun awe, ayera i semper, por i ke salba esnan ku ta aserká Dios pa medio di dje. Hesus a hasi meskos pa asta kapitan romano ku a suplik'é pa su kriá ku tabata malu. No sea inkrédulo. Purba i mira ki bon Señor ta. Señor, pordona mi falta di fe i obra den mi situacion pa mi wordo sana. Danki, Señor. Esei ta nos nechi di palabra djawe. Nos ta mira kon nan tabata, nos a skucha to, ku nan tabata pusha esunnan ku ta malu, malu di nan pikanan, malu di nan kurpa, nan tabata pusha pa wòrdu saná. Bo tambe ta pusha awendia pa bo wòrdu saná, bo ta pusha pa yega serka Señor pa bo wòrdu saná. Ban kuminsá awe. Pusha pa bo konosé Señor mas mihó. Pusa pa bo pone tur kos den man di Dios. No preokupá ken ta e dòkter djawe. Hasi manera ku ta den dòkter bo ta mira presensia di Señor. Pusha pa e sana bo. Si bo bai ku tiki fe, mañan ku Dios ke bo lo bisa e dòkter un no a yuda mi, e dòkter faya ku mi, te dòkternan, te ken a faya, pasobra bo ta di tiki fe, p'esei kosnan ta pasa ku bo. Bai ku fe den Señor i bo lo wak sigur e resultadonan di bo malesa. Manera nos a bisa awe mainta ta djaweps bokashonal saserdotal. Nos ta ban yama danki, danki Señor. Danki ku bo yama nos un bia mas awe mainta. Señor, awe mainta mi a tende bo stem. Bo yamada ku a pidi mi lanta, lanta pa mi ta kinanan. Sa ki mi ta kontentu ku mi a lanta mas spierta prome ku wekker, pasobra ta bo ke pa mi ta kinanan. P'esei mi ta kontentu. Meskos tambe, Señor, aba lanta esnan ku ta den sintonia awe mainta, esnan ku tambe lo bai skucha e programa aki pa nan por skuch'el, pasobra ta bo ke pa nan tei. Nos ta yama bo danki pa un dia mas, Señor, di bida ku bo ta duna nos kada uno, Señor. Kada dia di nobo ku nos lanta ya ta un regalo grandi. Ku bo ta ofresé nos, bo ta regalá nos, pasobra nos no bal esaki, nos ta un simpel pekador, pero abo ta regalá nos e regalo grandi ki di lanta mainta, p'esnan ku lanta kurpa krekeche, unda nos ta bisa kurpanan no tin jeito, no tin masha ánimo pa motibu di un grip, pa motibu di un malesa. Pa motibu di nan situashon ku nan ta bibando den di depreshon, Señor. Abo ke pa nan skucha e programa aki. Awe tambe mi ta pidi pa nos Papa Francisco, nos kardinalnan, nos obisponan rònt mundu, spesialmente nos obispo Luis Antonio Secco, nos pastornan di nos diósesis, spesialmente nos pastornan ku ta koperá kada bia ku e programa aki i nos kuater pastornan di Boneiru, spesialmente nos pastor Ivan. Señor kompañá nan den e bokashon saserdotal ku bo a yama kada un na nan nòmber, Señor. For te barika di nan mama, abo a yama nan pa nan Vokashon saserdotal por laga nan pasa den nan bida dualdu i ora nan skucha yamada nan a bisa ata mi aki Señor hasi ku mi segun bo boluntat. Mi ta pidi bo solamente pa nos pastornan. Mi ta pidi bo tambe pa nos religiosonan, nos laikonan komprometé, nos maestro i maestronan dediká na e tarea ku bo a yama nan pa nan. Nos mayornan responsabel, Señor, pa nan duna nos un bon ehèmpel i nan yunan un bon ehèmpel ku mañan ku Dios ke nos por tin yunan dediká pa lokual ku nan ta hasi ehèmpelnan pa komunidat. Nos ta pidi bo tambe pa tur esnan ku ta yuda den iglesia, nos kòsternan, nos kòsteresnan, nos lektornan, nos kolektantenan, esnan ku ta bati klòk pa avisá ku misa ta seka di kuminsá. Eucaristia ta seka di kuinsa pa nan tambe, Señor. Esnan sirbidor di misa, Señor. Esnan ku a sinti yamada pa nan bira sirbidor di misa, esun ku ta guia nan, Señor. Tambe, Señor, mi ta pidi bo pa esnan ku ta mantené nos iglesianan limpi, ta bari iglesia. Señor, esnan ku ta hasié ku hopi amor, ku no ta preokupá pa nan wòrdu pagá pa e tarea aki, pasobra nan ta sigur ku ta bo kas nan ta bari. I. Ta pidi bo spesial pa nan, Señor. Bini na nan enkuentro, Señor. Awe tambe mi ke pidi bo pa esnan ku ta malu, Señor, pa nan por haña nan sanashon si ta bo boluntat, Señor. Mi ta pidi bo tambe pa nos gobiernonan, Señor. Nos ta den. Temporada di karnaval, nos ta drentando temporada ku nos ta bai disfrutá di karnaval, Señor. Mi ta pidi bo nos komportashon Durante fiesta di karnaval ku hopi hende ta bai yama ayo na e bida karnal, e bida di karni, Señor. Bini pa nan por komprendé sigur Bo palabra, Señor, esunnan ku no ke partisipá tambe. Esaki pa nan tambe dedica nan tempo specialmente na bo, Señor, den spiritu di berdad. No ku nan ta bisa nan no ta partisipá na karnaval, nan ta mira karnaval, pero sí nan ta mira tur sort di kos ku tin di haber ku karni. Awendia e bistimentunan ku tur hende ta bisti mas sunú ku ta posibel, Señor. Bin toka nan kurason pa nan tene kuenta ku nan ta provoká esnan ku ta debel, Señor. Tantu hòmber i muhé ta bisa mu hende muhé so, nos hende hòmbernan tambe. Bini, Señor, pa nan sa ku nan ta provoká esunnan debel. Señor, bin toka nan kurason rònt mundu, Señor, pasobra parse ku mas bo eksponé bo kurpa, mas bunita bo ta. Laga nos mira kurason di otro, Señor. Laga nos mira bunitesa di otro den nan kurason, den lokual ku nan ta papia, den lokual ku nan ta trese dilanti. Señor, laga nos yama bo danki. Danki, Señor, danki ku tur kos ku bo ta hasi kada di dia di nobo den nos bida. Di mes nos kier a pone tambe esnan ku ta skucha e programa aki tur dia di nobo den bo man. Nos tin esnan ku ta pidi orashon spesial pa awe. Sigur, esei ta Sally. Sally ta bisa bon dia ku Hesus, bon dia pa tur hende. Un orashon pa famia Today, Teodora i pa nos na studio aki i tambe pastor. Tambe nos tin Rosemarie Eugenio, e ta bisa amen. I tambe nos tin Anthony Cecilia, e ta bisa bendishon mi rumannan i yena ku hopi bendishon. Spesial pa bosnan famia Today. I tambe Anthony Cecilia, bendishon pa bo tambe i Rosemarie. I tambe esnan ku ta pidi mi orashon prome ku mi bini den programa aki, Señor, abo sa ta kende nan ta. Bini kompaña nan durante dianan aki pa nos por buska abo pa konosé mas i mas, pa nos por dediká mas tempu na bo. Dor di dediká mas tempu na bo, Señor, nos ta konosé bo mas mihó. Esaki nos ta pidi bo den nòmber di bo Yu Hesus. Amen. Nos ta ban ku un kantika. Un pueblo ku ayera tabata respetá su mes ku norma i balornan di un bida humilde. Por ehempel un bon dia, bon tardi i bon nochi tabata demostrá ku bo tin balor di bida. Ora. pa maldad. Ban bek pa norma y valornan di antes. Meskos ku pañe antes ta bolbe bek na moda. Pasobra esnan moderno a hinka nos den un buki sin salida. Ta p'esei hopi famia bai perdí. Na víspera di cambio di siglo pa uni, lucha respeta tur opinion y esfuerzo. Prosperidad nunca ta yega cu palabra so, e ta resultado di trabou duro di un pueblo. Prosperidad nunca ta yega cu palabra so, e ta resultado di trabou duro di un pueblo. Bon dia Norma, Norma Pieters, famia Pieters, famia Rishi Pieters, nos amigo Rishi Pieters, Fittipaldi y nan mama tur dia famia Pieters nan ta den e programa aki. Mi ta pidi spesial pa bosnan. Señor bin libra bosnan di tur e malesanan kisas bosnan ta pasando den dje. Sana bosnan, Señor. Awe tambe nos kier a pidi Señor pa esnan ku ta kumpli un aña mas di bida. Nos tin Naro Santiago, Landely Molina Smin, Spin masha masha pabien. I nos tin Judeline Emerenciana ku ta di fiesta i tambe Salison Crane, Shutella Rimon, Claudio Chinini, Chechinini, Boy Yanga, mi komper ku tambe ta kumpli un aña mas di bida awe. Nos tin Gladys, Gladys Torres, Roy Silberi, masha masha pabien. Nos amiga di hopi aña Marieta Nicolas aya na Norte Saliña Marieta, masha masha pabien. Nos no ta luida riba bo, nos tin hopi tempo sin topa, sin mira otro, pero Un amiga of amiga di hopi tempu nos por laga di topa ku otro pero nos sa ki nos tin na otro. I tambe nos amigu Wilbert Puriey aya na Hulanda. Wilbert masha masha pabien ku awe bo ta kumpli un edat sera. Mi besiña, amigu di infansia, nos a lanta huntu, nos a. Come huntu, nos a hunga bala huntu, nos a drumi na cas di otro ora mi mama sinti mi falta, di scrita na cura cu Ronald Steinanan. Eula ta bisa of Martina ta contesta si, e t'ey. Esey ta infancia, amigunan di infancia, mi ta desea bo hopi aña mas di bida, abo cu famia. Pa nan nos ke scucha un cantica di animacion. Mi ke ta kaminda abo ta. Den bo presencia tur momento Mi no ke adora bo djaleu Hala mi cerca bo Señor Mi ke ta caminda abo ta. Den bo presencia tur momento. serka bo, Señor, tur ora i tur momento, Festando na bo mesa, Rondona di bo gloria, Den bo presencia, Ta tur ora mi ke ta. Mi deseo ta pa ta serka bo, Señor. Mi ke ta kaminda abo ta Den bo presencia un frankesa Trese mi n'e lugar ku abo ta Huntu ku bo mi kier ta. Oh mi Dios, bo ta mi forsa i mi kansion. I aunke mi ta debil, bo poder ta mi amparo. Mi ke ta kaminda abo ta. Kaminda abo ta. Den bo presensia tur momento. Un adorador mi ke ta. Un adorador. I mi deseo ta pa ta serka bo, Señor. Mi ke ta kaminda bo ta, Señor. Laga nos bisa nos tur, Mi ke ta kaminda bo ta, Señor. Esei no ta nifiká ku nos ta anhelá pa nos muri, no. Pa nos bai for di mundu aki, no. Mi ke ta kaminda bo ta, si bo ke ta kaminda bo ta bishita Santísimo. Awe te dia, awe te dia pa bo kai na rudia dilanti Santísimo. Bo ta kaminda ku Señor ta den iglesia, dilanti kara kara ku Santísimo. Papia kuné, pone tur bo problemanan. Den su man. Pone bo yunan den su man, bo kasá, bo enemigunan den su man, Señor. Ay, desei awe di dia. Pero si nan ku ta malu den man di Señor dilanti Santísimo. Awe te dia. Santísimo ta nan triol. Tin ora mi ta sinti duele, ta su so, ta sinta warda. Ki ora un hende ta habri porta drenta. Na misa na playa tambe. Bishita Santísimo, hermano. Abo ku ta malu. Esun ku no por yega riba su propio forsa. Hasi manera e hòmbernan ka karga esun ku ta lam. Push'el den su ròlstul, esun ku ta malu, ke ta den ròlstul. Push'el pon'el dilanti Santísimo pa Dios obra den su bida, hasi esfuerso. Esei nos tin ku hasi awe pa nos ta kaminda Señor ta. Anto, si akaso ya pa entregá tur kos kaba den man di Dios, bo pidi Señor, mi ke ta kaminda bo ta, hasi ku mi segun bo boluntat, Señor. Si bo ke, bo ta kura mi, si bo ke, bo ta tuma mi. Laga Dios hasi su oblida, su boluntad. No obliga Señor nada. Meskos ke ta laga nos trankil pa nos kohe, lag'é tambe pa e skohe. Semper Dios ta skohe pa nos bon. Ban skucha nos promé lektura. proclama pa nos ruman Yon Winklar aya na Aruba. Ayera Yon a bisa mi con el a cuinsa laña yamada pa bira lector for di basta tempo hunto cu pastor Ranolfo, pero mi ta laga pa e mes bini pa duna su testimonionan, el a primiti mi. E lo bai duna su testimonio con la sinti yamada ke la pasa den malesa tambe ta testimonionan grandi ku Yon tin ku pa kompartí ku nos. Un dia e lo ta den studio aki, nos no sa ki dia pero e ta bini bishita su mayornan ku regularmente di e tei. Bosnan lo mira ken ta Ion Winklar ayera. Ora mañan mele pa app-e pa bisera Ion bo por lesa e lekturanan e ta bisa mi ro ta nèt mi ta bisa basta tempu basta dia ro no a pidi mi luga ro ta yama mi. Aina bo ta wak e vibrashon di Spiritu Santu. Entre hendenan ku ta kere, hendenan ku ta dediká, hendenan ku kier hasi esfuerso pa e enkuentro ku Hesus. Ban skucha Ion Winklaar. Lektura for di Karta na e Hebreonan. Mi rumannan, den e saserdosio di e di promé aliansa un kantidat grandi a bira saserdote pasobra Lamuerte tabata stroba nan di sigui den nan ministerio. Pero Hesus, kende ta biba eternamente, ta keda ku su saserdosio permanente. P'esei, e por salba tur esnan ku ta hala serka Dios pa medio di dje pa semper. Pasobra e ta biba pa semper pa intercedé pa nan cerca Dios. Nos tabata tin necesidad di un sumo sacerdote manera esaki, santu, inocente i sin mancha, separá for di e pecadornan i halsá mas haltu cu shelu, kende no tin mester di ofrecé sacrificio tur dia, Meskos ku e saserdotenan promé pa nan mes pikánan i despues pa e pikánan di pueblo, pasobra el a hasi esaki un biaha i pa semper, ora el a ofresé su mes komo sakrifisio. Lei di Moises ta nombra komo saserdote Hende someté na debilidat humano. Pero Dios su huramentu ku a tuma lugá despues di Lei ta konsagrá su Yu Sumo Saserdote, kende Dios a hasié perfekto pa henter eternidat. E punto prinsipal di loke nos ta papiando ta esaki. Nos tin un Sumo Saserdote, kende ta sintá na man drechi di e trono di Dios Su Mahestat den shelu, komo ministro di e santuario i di e tènt berdadero ku Dios, i no un hende, a konstruí. Nos sa ku tur gran saserdote ta keda konstituí pa presentá e ofrenda i e sakrifisionan na Dios. P'esei, Hesus tambe mester tin algu pa ofresé. Si e tabata riba mundu, e no por tabata saserdote mes pasobra aki ya tin otro saserdotenan kaba ku ta presentá e ofrendanan preskribí pa Lei di Moises. Pero esakinan ta kumpli nan sirbishi den un santuario ku ta solamente un imágen i un sombra di e realidat berdadero ku tin den shelu di akuerdo ku loke Dios a establesé i a duna Moises. Pèrkurá, el a bis'é, pa bo traha e santuario segun e modelo ku mi a mustra bo riba seru. Pero awor Hesus a risibí un ministerio asina mas ekselente kuantu hopi mas mihó ta e aliansa di kua e ta mediador, un aliansa basá riba e promesanan. hopi mas mihó. Palabra di Dios. Nos ta alabá bo, Señor, nos ta alabá bo. Danki, nos ruman Johan. E lectura ta tuma personan cu ta nota semper mainta cuinsa bini cu bo pen, un pida blachi of un script, nota e lecturanan pa bo tambe pasa den nan, pasobra semper mi ta bisa bo, Señor ta pasa papia cu nos tur den nos situacion Ku nos ta den un situashon di malesa, den un situashon di bida, den un situashon di depreshon, den kualke situashon di bida ku nos ta, ante ta papia ku bo. Señor ta papia ku miles, miyones di hende pareu, pasobra e ta todopoderoso. Bini ku bo skref tur dia nota. Hopi di nan kaba ta hasiel enta nan ta pas'é den un grupo huntu. Kuinsa forma bo grupo di orashon. Kuinsa hasiel. Bo ta kuinsa na kas promé, abo ku bo kasá. Ku bo no ta kasá, abo ku bo yunan fe chikitu. No warda ora nan bira grandi, nan a bira tienes kaba pasobra bo no ta bai logra. Ya nan a wòrdu formá kaba di otro forma. Nos tin un petishon. Sigur di parti di Yvette Albertus ta bisa mòrò bon dia Ro i oyentenan un djaweps bendishoná pa un i tur. I tambe nos tin Theodora Pauletta den sintonia. Bon dia Yvette, bon dia juffrouw Thea, ku tur respet juffrouw Thea. Bon dia i pa bosnan tambe, nos ta pone bosnan den orashon e awa mainta, famia, pa Señor libra bosnan di kalke malesa ku bosnan tin i boso famia tambe wòrdu saná den kalke kos ku nan ta sinti nan ta pasando den. Nos ta ban parti e lektura e Hebreonan shete 25 te ku 8 6. E ta bisa, Mi rumannan, den e saserdosio di e promé aliansa un kantidat grandi a bira saserdote. Pasobra la muerte a stroba nan di sigui nan ministerio. Un kantidat grandi a bira saserdote, pero ki ta pasa? La muerte ta stroba nan di sigui nan misterio. Sa kuantu persona a wòrdu yamá pa bira pastor, siendo nan ta pastor, nan a bandoná e bida saserdotal ei. Dikon? Nos akinan tambe ta bis'é den e karta na Hebreo ta papia di la muerte tabata stroba nan, ke men e bida ku nan no kier a biba pa nan sigui pero tòg. E demoño a stroba nan di sigui e bida saserdotal. Ey, hopi, hopi di nan. I hopi bia nos ta mustra dede, otronan ta mustra dede riba tal, tal, tal. No. Laga nos no mustra dede riba ningun hende den situashon di bida ku nan a pasa pasobra ora nos ta mustra dede riba hende kòrda ku semper nos tin e sobranan kuater ta mustra den nos mes direkshon. No mustra dede pa wak tal i tal tal, pa esei ta redashi. No partisipá den redashi pasobra esei tambe ta obra di la muerte. Obra di demoño. No partisipá den kosnan ei. P'esei, e por salba tur esnan ku a hala serka dje. Pa medio di dje pa semper. Tur ku hala serka Señor, e por salba nan pa semper. Pasobra e bida, pasobra e ta biba pa semper pa intersedé pa nan serka Dios. Hesus ta intersedé pa nos serka Dios, no? Yu ta intersedé serka Tata. Pa nos, nos tur. Nos tabatin nesesidat di un sumo saserdote manera esaki, santu, inosente i sin mancha, separá for di pekadornan i alsá mas haltu ku shelu. Esei ta nos Yu Hesus, ta sumo saserdote, no? Kende no tin mester di ofresé sakrifisio tur dia, meskos ku nos saserdotenan promé pa nan mes pikánan i despues pa piká di pueblo. Bo ta referá ku nos tur ta pekador. I ta p'esei tin oportunidat di konfesá nos pikánan serka un pastor. Te ora nos ta mira te asta Papa Francisco ta konfesá. Nos ta mir'é. Bo ta bisa kiko un hòmber ku nos ta bisa santidat. Papa nos Seme Santu ta konfesá. E ta hende. E ta hende meskos ku nos tur. E tambe por faya. Komo hende, nos tur por faya komo hende. Tin hende ta faya tur dia di nobo, pero nan ta kai, nan ta lanta, kai, lanta, kai, lanta. Kuantu bia nos tin mas? Hesus ta lanta nos for no kai, nos ora nos kai, 70 bia shete. Esei ta un sifra ku ta bisa semper ora nos kai, Hesus ta kla pa tene nos, lanta nos, saka nos for di e situashon ku nos ta ei. E Palabra di Dios ta sigui bisa, Kende no tin mester di sakrifisio tur dia mes ku e saserdotenan, Hesus no mester sakrifisio. So, el a ofresé su mes komo sakrifisio muriendo na krus pa nos pikanan. Nos ta ban sigui ke salmo komo nos ta mira ku ora ta kore, ora ta kore, ora nos ta bai profundisá den e palabra di Dios. Nos ta ban sigui ke salmo responsorial. Salmo responsorial. E refrein ta, Ata mi, Señor, mi ta bini pa kumpli ku bo boluntat. Bo no ke sakrifisio ni ofrenda. Bo a hasi mi tende bon kla ku bo no ke e sakrifisionan di bestia ni e ofrendanan pa haña pordon. Refrein, Ata mi, Señor, mi ta bini pa kumpli ku bo boluntat. Mi a bisa bo, Ata, mi ta bini, Santu Skritura ta skirbi di mi. Obedesé na loke abo ta bisa, ta esaki so, o mi Dios, ta mi legria, pasobra mi ta stima bo lei Mi ta karg'é den fondo di mi alma. Refrein, Ata mi, Señor, mi ta bini pa kumpli ku bo boluntat. Mi a anunsiá bo un bon notisia dilanti di henter komunidat. Mi no tabata tin miedu di papia. O Señor, bo mes ta mi testigu. Refrein, Ata mi, Señor, mi ta bini pa kumpli ku bo boluntat. Laga tur ku ta buska bo presensia gosa i kanta di legria. Laga esnan ku ta anhelá bo salbashon bisa semper, Gloria na Señor. Refrein, Ata mi, Señor, mi. Mi ta bini pa kumpli ku bo boluntat. Esei ta Salmo, Salmo shete te ku dies i dieshete. E ta un salmo ku nos ta bisa, Ata mi aki, Señor, mi ta bini pa kumpli ku bo boluntat. Awe nos tin ku bisa e palabra ei. Ora nos kai na rudia dilanti Santísimo, Ata mi, Señor, Mi ta bini pa kumpli ku bo boluntat. Pone tur lokual ku Señor ke pa bo hasi den su man. E ta bisa tambe, Obedesé na loke abo ta bisa, ta esaki so i mi Dios ta mi legria. Ora bo pone esei. Den man di Dios bo tin ku obedesé i hasi lokual ku Dios ta manda bo. Meskos ami ta obedesé, hasi sakrifisio pa mi ta kinanan tur mainta, meskos nos ruman ku ta tras di kònòpinan tambe ta un sakrifisio esaki ta tur mainta di nobo. I nos ta hasié i nos ta sinti alegria, e legria ku nos ta kinanan. Miskó bosnan tambe ta skucha, ta sinti e mesun alegria ku nos tambe. Pasobra Spiritu Santu ta guia e programa aki i nos ta sinti su presensia. E ta bisa, Mi ta anunsiá e bon notisia dilanti di henter komunidat. Señor ta usa nos pa nos anuncia e bon noticia pa henter comunidad cu ta scuchando nos awe mainta rond mundo, e comunidadnan rond mundo. Mi no tabata tin miedo di papia, esey ta Señor a pone. Un persona bisa mi bo tin curashi, no. Ta Señor a pone. Te mes ta mi tistigu, te a pone riba mi kurason pa mi papi'é. P'esei laga nos tur buska bo presensia, gosa i kanta e legria, laga esnan ku ta anhelá bo salbashon bisa semper, Gloria na Señor! Duna gloria semper na Señor. No alabá bo mes, pero semper Duna e gloria na Señor. Mi ta mira nos ruman Gerrit ta skibiendo algo. Si Gerrit por bisa algo prome ku nos bai den nos evangelio. Anotashon, anotashon nan ta. Anotashon, oh, Gerrit, asina nos tin ku papia. Gerrit tambe kinanan tin su pen, su blachi ta nota lokualnan ku ta sali fe profundo di mi kurason pasobra e sa ku ta Spiritu Santu ta pone pa e por tambe por pasa den e lekturanan. El a bisa mi djasabra ta su dia ke ta pasa den asina nos tin ku kuminsá poko poko segun nos ta bira grandi segun nos tin mas tempu. Ami ta penshonado mi tin tempu di sobra ora mi bisa mi ta bai dediká na Señor Ningun hende por stroba mi pa hasi esaki. Mi ta laga tur kos para un banda pa mi por sigui dediká. Ta esei. Ma kuantu tempu bo tin, duna na tur bo tempu ku bo tin pa duna na Señor. Ban ku aleluya pa nos pasa den evangelio promé ku nos ora pasa. Proclamacion di Evangelio di Jesucristo segun San Marco, capítulo 3, versículo 7 te cu 11. Den e tempo aya, Hesus a retirá ku su disípulonan kantu di laman. Un mulchedumbre grandi ku a tende kuantu kos e tabata hasi a bini serka dje for di Galilea, di Hudea, di Herusalèm i Idumea. di otro banda di Hordan i for di e region di Tiro i Sidon. El a bisa su disipelnan di tene un boto na su disposishon komo prekoushon kontra e pushamentu di e multitut ku tabata bini muchu riba dje i no pèt'é, pasobra el a kura hopi hende. P'esei, hopi enfermo tabata pusha bini riba dje pa nan por mishi kuné. Ora e spiritunan impuru tabata mir'é, nan tabata tira nan mes abou su dilanti i tabata grita, Abo ta e Yu di Dios! Pero Hesus a taha nan severamente di revelá ken e tabata ta. Palabra di Dios. Gloria na bo Señor Hesus. Bini Spiritu Santu, bin laga nos kurason, bin laga nos papia lokual ku bo a pone riba nos kurason, Señor Hesus. E ta un, nos ta mira ke ta un un evangelio di sanashon no, awe mi ta mi ta sinti ku Señor ke sana kada uno ku ta malu awe. Pasobra e evangelio ta papia di nan ta pusha bin dilanti hopi ku ta malu, malu di nan pikanan esunnan ku ta ku pika. Esunnan ku basta tempu no hasi un konfeshon. Esunnan ku ta malu di malesanan króniko, malesanan ku ya dòkter bisa ku nan por kura mas, kura nan mas, nan tur ta pusha bai dilanti. Esei nos tin ku hasi, pusha bai dilanti pa nos wòrdu kurá. Tambe nos a kaba di skucha esunnan ku demoño ya a poderá di nan, pasobra nan por pordoná otro. Nan ta papia malu di hende. Nan no ke tin nada di haber ku nan ruman. Nan ke tin nada di haber ku nan esun ka bai laga nan, nan eks kasánan. Nan ke tin nada di haber ku nan yunan ku ya Ta malu komo nan ta den un bisio, den bisio di droga, nan ke tin nada di haber ku nan. Señor t'ei pa sana nan. I ta p'esei mi ta bisa e orashon aki, e evangelio ku ta un evangelio di sanashon, ora abo pasa den dje, pone tur esnan. Ku tin algu kontra bo den man di Señor. Nos ta ban skucha nos reflekshon kòrtiku di nos pastor Andres aya na Aruba. E ta kòrtiku, nos tin tempu p'e. Djaweps 19 di januari Evangelio di awe ta tuma for di San Marko kapitulo tres mi ta tuma versikulo dies ki ta bisa, Komo el a kura asina hopi hende, e hendenan malu tabata pusha bin dilanti pa nan mishi kuné. I mi ta pone komo palabra pa dia di awe e palabra enfermedat, enfermedat, rumannan. Hende malu ku tabatin diferente sorto di malesa, enfermonan, a bin serka Hesus simplemente pa pa mishi kuné. Hende ku tabatin enfermedatnan grave i esnan ku tabatin enfermedatnan leve. Nos por bisa esnan ku tabatin kisas un kanser kasi terminal i otronan simplemente un verkoud. Pero tòg Ku konfiansa, nan ta bin serka Hesus i ke mishi ku Hesus pa haña sanashon. Hende ku ta bin ku malesa di kurpa, hende ku ta bin ku malesa di di spiritu, e malesa spiritual, esnan ku tabatin enfermedat físiko i esnan ku tabatin problemanan mental. Hende ku tur sorto di enfermedat a pusha bin dilanti pa topa ku Hesus. Kisas bo ta puntra, Si, si bo estado, bo malesa korporal o spiritual ta kalifiká bo pa buska Hesus? Anto awe bo haña kontesta. Si, awe nos ta haña kontesta. No pensa ku ainda no tin mester pa buska Hesus. Ku koi simpel bo por i mester bin serka Hesus. No pensa ku dja ta lat pa buska sanashon serka Hesus. Por bai ku kosnan grave serka Hesus. Kualkier dolensia ku bo tin ta oportuno i nesesario pa buska Hesus. Felis dia rumannan. Felis dia Pastor Andres. Danki, nos ta sera nos programa, Señor bendiciona nos, na nomber di Tata y di Yu y di Spiritu Santu, amen, te mañan cu Dios ke, n'e mesun ora, n'e mesun emisora, bon dia cu Hesus, Mama Maria compaña nos. Di djaluna pa djabièrnè di seis or pa shete or di mainta, Bon Dia ku Hesus, presentá pa Pastor Ivan. Laga poder di orashon ta bo desayuno, laga poder di orashon fortifiká bo i lanta bo spiritu. Bon Dia ku Hesus, Pastor Ivan ta invitá bo di seis or pa shetor di mainta atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM.